Tuma nuah ngang ong. Tuma kal nih lai khawng ngei le i ATBC General Secretary ahi i Lai Siangtho sanga siapi, Vice Principal ahi Sia Lianpi in ah phone hong sehte. Sia aw, ko ATBC committee te in ah tu kha nipi nunung pen ATBC nipi ni din khensat ung. Tua lai-ah a Pasian thu taktak teng nang gen in ci se uh ang. Ka lau tha khat la suak. Ka nuam tha khat la suak. A Pasian thu taktak teng cih se maw? Ni a ka gente Pasian thu sa pha lo hi ua nuam ten ci. La nuam. Tunin Pasian thu taktak teng gen theih nangin ah Pasian kia thungetna nei dih ni e. Topa, ka kam ka mukin na thu gen din cin zo lo ding hing. Dena ka thunget uh a mahmah in kamsang Isaiah Kha Siangtho meiyam tawh na siansuah bang hong siansuah inla, na thu hong gen theisak in ci-in Topa Jesu min suang hong ngen ung, kong biak uh Topa Pasian. Amen. Pasian thu taktak hi ci ta zo in ah tawmkhat mah i nuntak zia, i kihei zia tawh i pat lua hi thei lo hi e. Sia Lianpi hong kikhop loh zenzen, kampha ing cih ding lai mawk kei e. A Pasian thu taktak bel gen lo ding. Tua mai-in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Tedim kampau Zomite sungah tu lian a i theih convention nih om hi. Khatna ah 1950, 1995 pana i kihei toto a piang ZBCM convention. Bang ai ta? ZBCM khat. A nihna a tua pan mah a hong piang TBC, Tedim Baptist Convention nih. ZBCM convention in ah a convention thubulphuh pen bang hiam cih leh, Pasian teel minam, Pasian teel minam, bang ahi? Guai, kei bel hong telsiam ngong, ka thugen sang lo mangngilh pahpah ka cia, no leng na tua cih khak lo ciang hong muang lo giugiau kai ve. Hong dong pahpah ding. Pasian teel minam. Late 43, 42 hiam maw, tua sungah Pasian teel mi, thupha ngah dia teel minam, Pasian in a teel minamte thupha ngah hi ci. Pasian teel minam. A tua khit cianga piang 2006 kuma i Kawlgam bup Baptist ten thupha piak Tedim Baptist Convention in ah thubulphuh khat nei leuleu in ah, tua pen bang hiam cih leh, Pasian zat minam, Pasian zat minam. Bang ei? Na mangngilh pahpah kei uh maw? Pasian zat minam. A ZBCM gei-a om TBC in ah Pasian zat minam. ZBCM in ah Pasian teel minam. Tua pen a khiatna, a hilhkhiatna no na bawl tawm mai un la. MBC, Myanmar Baptist Convention kici, Kawlgam bup tuiphumte kipawlna ah pawlpi 4000, 5000 tang bang om a, tua teng khempeuh kipawlna pen hua Pam ah MBC zumpi, tua pana thu khempeuh kizekin Pasian in cing lo tak lo ta se leng, hihte minam neu hi hong ciat loin hong zang a, tua laitak i makai, i thuzekpipa pen kua hi ta? He, Sia Lian maw. Thu ngetsak ding kisam ngei. MBC ah, Bible Society ah. Tua convention 18 om a. Bangzah? Tuni bel lai sin a, cia mai ni uai, dot tam lo mahmah in a. 18. Ei a 17na hi zen hi ve. A laivuan bel khol ken, tawpna ci hong hi ken. Ei nuai-ah i sanggam Wa Baptist Convention hong piang lai ve, Pasian thupha hong pia ve, hong om om mai ding hi. Bangzah? 18. Ei TBC a 17na. Tua takah association a kici tua ei ATBC, Association of Tedim Baptist Churches banga. Tun i makaite dungdung dangdangsa hi peuhmah. A kua piak zong hi kei e. Tedim Baptist Convention i hanciam laitak tua MBC President pa Reverend Doctor Ta Den thugen khat. E maw, TBC a makai 200, 300 bang a om, Bible Conference nei si, i convention vai ding kikum si. Tua hong gen khat pen bang hiam cih leh, i convention cih khawng no, lolla zi dan a ngaihsun mawk in, mi piak ding a ngaihsun. A kipia hi loin, no na tangtang din cingtau ngei cihte a kisang. Kawlkam in a tiamhat kipiu hi. Lolla zi suahtakna pen ngaihsun kei un hong cih pen ken vom veuvau hi ngei. Hi ngei mahmah tawh en bel te. A MBC ten, a ka mi ten, CBC ten hong pia le cih mi tua ngen ding. Phoihsi pong ai ke mua zain zong a kulna hong thauhkhan uh kul. Ahi a, ei ngiat i cin lo a, ei ngiat piaktak i hih lo a, ngah nget hi lo in a hong kisang. Hi cingtam a eite. Oh. ATBC mawk aw e, panpan aw e, sawtpi pek a cing aw e vele hong kici ding khop a. Tua association pen 118 tu lian a om. Tun tu laitak Naga, i sanggam Naga Baptist Convention ten thum, association thum maite nget beh, nget lai. Amau zong i MBC te upate gen bang le cing lel uh ci e. Ka va pai uh motorcycle tawh kuan ciang a khua khat ki khua khat a cing takpi bang ka cing lel uh hi. Thum Pasian uh le ngah ding. Ei TBC ah association thum tawh convention ngah, MBC te ciap tan man nai ciang a. Ahi hang tun nih Kawlpi Tahan Bulphuh Association, tua tak a hia Behiang India Manipur gam dong, gam yi dong a huam, Kansau, Cikha, tuate le Kawlpiate na kipawl. Ei dena i ATBC president pa, church pastor pa thunget mah banga, ei hi taka teng le Baldwin le hua Sami lam teng kipawl a, 118 a omsa nga kibelap le bangzah pha ding? Pa Cin, no bangzah pha ding a le? Bangzah e? 123. A tua nang pen kimuang pha lo in a, keima tengin lai hi ve. Ka khialh le hong dinpih un a ci bang kha. Kidinpih dik mah hi e, hi khialh khak le. 123. Pasian thupha hong pia hi. Kuate pau le kei MBC ah inntek ah ka om laitak a 98 khawng bek pha hi e. Tun a za, tuate khempeuh a makai ding, lam hong lak ding, nupi te pau le ei a pa hi, thungetsak ni. Dena hong hi luapluap pian, ka lungkhat nuam lo, nu kei aw, ka putek lam kilang si ci. Zan a, a mangngilh zong hi lo napi in zekai kha kai ciang a hia, i pawlpi ten, zingciang na thulu ding bang hiam, na Lai Siangtho ding bang hiam ciang dot ciang a, Sia Khai Do kiang a gen. A sensen na kipiakna, na kipuakna na ci bang kha ka lungnuam. Na kipuak le cia pastor pan tutan ve bang ciang pel hiam ci nuam pian ahi ve. Ahi a, ahi kum 80 pha khat tua ci lailai ning gen thei luan te ci hiam hong cial ko sang. Tua ka piak pen bel a gah a khia pawlpi mite, Pasian lungtuak pawlpi mite in gah ding hi hang. Tua hi ei tua ka gen noppi pen. Ai ta zong a hi sung biakinn sung kong tunte hawl i ua. Convention nih, Pasian teel minam le Pasian zat minam, ei Pasian zat minam. ZBCM te zang lo cih nai lo maw? Teel mawk a cia Pasian zang ngel liai ve. En bel Pasian zat minam. Tua mah ko hi leh tel nop in te cin ka lungsim khat hei in si, i, chairman nu, siamah Doctor Mang kiangah ka thulu hei nge ka cin. Tua gel hong kitukalh pian ahi cianga nang khialhna hi lo maw tua siapipa. Nang khialhna hi lo ka piak masak, ka gen noppi tua. A hiang tua teng huam dinga Pasian zat minam. Tua hi. 118 om khin, nga kibelap leng. A ganan bel gengen nawn kei nin mah tung. Lau pian mawk uh cin. A masa penpen in ah Topa Jesu in ah, kei lenggah gui ka hi a, ka Pa lenggah lo neipa hi a, kei tawh kizom le uh cin, bang cin kei, gah ding hi uh teh ci hi, gah ding hi uh teh. Ei maw i Lai Siangtho i sim teh, lo khawh vai tam peuhmah hi. Khaici vawh thu, mi khat khaici vawh a, lo, suanglak a kia a, lamgei a kia a, Mate lian 13 sungah lei hoihna kia. A tua bangmah theikung thugentehna bang hang hiam cih leh Palestine gam, Topa Jesu suahna gam pen lo khawhna gam ahi ve. Ei Zomite mah bang lokhawhna gam ahih ciang khaici lenggui bangci, kei lenggui ka hi. Na gah nop uh leh kei tawh hong kizong un. A tua ciang bek hi leh a hoih ding. Nong kizop kei uh, na gah kei uh leh hong kisattan dia. Koi ah? Meikhuk ah ci cian. Tulai i gam sungah i thu zakzak zetset cian peuhmah hi. A gahte ahih leh a gah semsem nadingin ah kipuah dinga ci den a, Lai Siangtho simna kiphungvuh dinga a ci ahi ve. Pruning. Kiphungvuh dinga. A masa penpen in ah Pasian zat minamte in ah gah gahkhia ding hi. Tua ngiat i tel ding ding. Tampi hong gen kei ning a, Pasian thu taktak ding mah zong gen ning, lau kei un. Pasian zat minamte in khatna ah a gah gahkhia ding hi. Lungdamna Johan a lian 15, a neu 1 pan 4, dena simna. Sim suksuk lai leng gah thu na gengen mai hi maw. A gah semsem nadingin kiphungvuh dinga, kipuah kizun dinga, a gah lote leh kisattan dinga, mei ah kikhul ding hi. Tua ahih man a masa penpen ka gen nop, Pasian thu taktak ka gen nop in ah, guai, sian hong kikhawm hia? Sia Lianpi zi hong kikhawm kha hia? Kikhawm lo maw? Kikhawm mah ven, to lampi ah mu veng aw. Koi am nei hia, sianu? Na na gensak in, Sia Lianpi kiangah. Siapa in ah Pasian thu taktak mah gen buang hi. A khatna ah Pasian zat minamte in ah bangci ding? Gah gah ding hi. I mimal a i ki-et ding deih hi. Tua a gahkhia i cih pen kuate hiam cih leh, midangte a dinga nuntak. Kei a ding, kei a ding, kei a ding ci mawk lo a, midangte a dinga nuntak. Piancil a lian 12, a neu 3-na, Pasian in Abraham a teelte, nang pen midangte a ding thupha na hi ding hi. You are a blessing to other tribe, other people. Minam, midangte a dingin ah thupha na hi ding hi. Midangte a dingin ah gah na gah ding hi. Ahih leh koici gah ding? Topa Jesu mah in lokhawhna gam a a piang lokhote tel theih dinga thu hong gen pa in, na gah nop uh leh maw, kei tawh hong kizom ve ua, kei lenggah gui hi veng. Kei tawh kizom lo hiang khempeuh gah thei lo men kisattan ding hi. Kei tawh hong kizom un, na gah ding uh hi. A nihna, i gah nadingin ah kua tawh kizom ding? Topa Jesu tawh kizom den ding hi hang. Kizom den ding hi hang. Thessaloni masa a lian 5, a neu 16 ah Paul in hi, lungdam tawntung unla, thu ngen nilo un, ci mawk e. Ka khop thu mah hong gen pahpah leng, gen mun ngei ka hih ciang. Ai a tua bel hong gen nget nai lo. Papi khat in a tua hi den kei ken thu ngen nilo un ci mawk. Ka lo bang hun a kho ding a, ka zi ka ta koici vak diam cin lungkham bilbel hi. Lungkham huai. Ahi hang maw, Paul in ah Thessaloni masa lian 5 sungah gen pen, nasem loin thu ngen un ci hi lo hi ei. Nasem lopi in te kikhawm unla biakinn ah Pasian phat den un a ci lo hi ei. na nasep kawm mah un Topa phawk un, Pasian phawk un. America gama Mangkangte innkuan khat a nasem ding uh a, Negro mivomte nupi khat la e. Tua nu nuntak zia etteh huai ka sak. Kuang a sawp kawm a, Topa, ka lungsim zong hih kuang ka sawp bangmah in hong sawp siangsak in. Puan sawp leng tua bangmah, puan ka sawp bangin, inn phiat leng tua bangmah. Tu kawma Lai Siangtho sim, tu kawma thungen lo maw, a sep bangbangah Pasian phawk hi. Topa, ka kuang sawp bangin, Topa, ka puan sawp bangin, Topa, ka inn phiat bangin. Tua hi ve aw, Paul in ah, Thessaloni masa lian 5 sungah, 16 sungah, thungen ni lo un, lungdam den un a cih pen, nasem loin thungen un a cih peuhmah lo. Nasep kawmkawm un. Nupite in nupite, na tate uh na sil kawm mah un. Kei lungsim zong hih bangin hong siansuah in. Ka innkuan sung zong hih bang mah in hong siansuah in ci-a inn phiat kawm, puan sawp kawm a, Pasian phawk den un a ci nuam hi. En pen bel i thadah pian ciang uh ci mai ni. Tatsat loin mathia malat sutang sia wa. Tatsat loin thungen ci, thungen phot ni cin, i nasep ding kipelhsak kei maw, kive maw. Tua hi zenzen lo hi, Paul gen nop pen. Na hih bangbang tawh Topa phawk un, Topa hih bangin, Topa hih bangin. Kikhop kul kei a ci khang, biakinn pai kul kei a ci khang. Ahi hang a thupi zaw pen, inn ah na nasep bangbang, zum sungah na nasep bangbang, Topa, kei hih bangin ka nuntak dang puah in ci-a a ngen ding. I sep bangbang tawh Pasian phawk ding. A thumna, Pasian zat minamte gahkhia ding hi. Gah. I mimal takin hun la-in thungen kisit dih ni. Ka gah hiam? Midangte adingin ah gah thupha ka hi hiam? I Lai Siangtho sungah maw, Mate Lai Siangtho lehang thupha pen lungsim niamkhiatte in ka neu lai uh a kei lot ngah bang, tuate bel ken thei ban lo. Lungsim niamkhiatte in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih leh, vantung gam in amau a hi ding hi, amau gam hi ding hi. Mate sungah thupha pen vantung gam ah na kigen hi. Bang hang? Judah mite a ding a ki-at in, Judah mite in Pasian a lawh ngam mengmeng lopi uh. Pasian ta vantung gam. Lungdam ing e, tuni i siapipa'n thu hong ngetteh, a i bualbual thang hong ngen in, kei bang a bang mahmah hi a hi. Lamdang sa. Ahi a, Judah mite in Pasian cih lo gelgal ngam lo uh hi. Topa Jesu singlamteh tungah kikhai bang ci, Eloi, Eloi, lama sabachthani? Eloi, Pasian, Topa. Marku le Luka sungah bel Pasian na ci gelgal e. Amau Gentile mite, Judah mi lote a dia khia cia Pasian mah. A min piakna lo gelgal uh ahi ve. Min piak lo khawng haksa, hong kialte haksa na sa nang uh hia? Kei haksa sa ing ei. Pau Kha Nen hong kicih leh, ei, hi mai ing ei nang cin. Ka huh ding om leh tawm khat a ton nuam pian kai ta ve. A Pau Kha Nen hi mai hi ngel napi in Pasian, amau Pasian mah ci. Marku le bang ai ta, Luka. Mate in ah vantung gam. Marku le Luka in ah Gentile mite a dingah, Judah mi ahi lo ta dingah ki-at ahih ciangah Pasian gam. Luka lian 6 hi lo hia? Thupha, Beatitudes, Mingalatea a genna Pasian gam ahi ding hi. Tua leh la Thuciam Thak buk 27 neih lakah a lang 13 a at Paul in a gente amah Gentile mite a dingah Pasian nasem ahih ciangah, lungdamna thu gen ahih ciangah, Gentile mite tel theih dingah gupkhiatna, gupkhiatna, salvation. Amau a Greek kamin bel soteria mah tawh, a taktak damna hi. I Lusei sanggamte, guai Lusei gam, Lusei om khang mah tawh, om le amau kiang pan i lak ding, chandamna ci vial hi baw. Damna, chandamna, khang damna ci mai ni. Cidamna. Bu 13 sungah a genpi pen gupkhiatna, salvation. Diktatna zong ci hi. Paul in amah sazi saya phialphial ahih ciangah a ut uh dan na zang in ah, tuate bel tuni-in ahi i siapan Lai Siangtho sangsa i tam peuh ci kha mawk leu cin kilau veve in maw. Paul in. Ahi hang Johan, John, lungdamna Johan, Johan masa, Johan nihna, Johan thumna, Mangmuhna. A atpa zong John ahih ciang, John bu nga om ahi ve. I lai, i thuciamna thak sungah. Bang zong ci hi John laibu. Bu nga, bangteng, lungdamna Johan, Johan masa, Johan nihna, Johan thumna, Mangmuhna. Na lau kei uh maw, tuisen man hong la lo ding hi ngei. Ahi tuisen sa i tam thei leng deih lua ka hih ciangah. Hih Johan in bu nga sungah vantung gam na ci kei, Pasian gam na ci kei, gupkhiatna na ci kei, bangci hiam cih leh nuntakna ci vaw. Nuntakna, life. Lai Siangtho i thulai la kici, Johan a lian 3 a neu 16 ah bang a le? A tua na cih bang pen Khuptopa Lai Siangtho ngei lai ve. A tuate ken thei lo mai. Thei lo ka cih leh zamun lo i ciam uh. I neu, ka neu khanpih pen Pasian in koi a ngah sunsun na mu leh khanglui Lai Siangtho, Pasian in a Tapa a um mi khempeuhte in kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nadingin. Tunu ce, ka lungdam e. Tunu ce. Johan bu 5 sungah nuntakna, nuntak tawntungna. Gah nuntak tawntungna cih pen eternal life Mangkam in mataw. Nuntak tawntungna, gah tawntungna a cihna hi ven. Gah tawntungna. Bang a cihna hi? Tun thei aw, na mangngilh nawn kei uh. Kidongdong zo nawn lo dih cianga. Gah tawntungna, eternal life. A Mang lai sin lai dihdih khol khangin everlasting life zong om maw, a cihna zong om. Mang Lai Siangtho te. A yang Lai Siangtho siamte tua hi zolzol lo hi ci uh ahi ve. Eternal life ding hi. ထာဝရ အသက်. ဘုရားသခင် သားတော်ကို ယုံကြည်သောသူ အပေါင်းတို့သည် bang ci hi? ပျက်စီးခြင်း ဒုက္ခရော ala, a Kawlkam nangawn na ngah zen beuh le. ပျက်စီးခြင်း သို့မရောက် ထာဝရ အသက်ကို ရစေခြင်းငှာ ဘုရားသခင်သည် မိမိတပါးတည်းသော သားတော်ကို စွန့်တော်မူသည့်တိုင်အောင် Gen nawn kei un, gen nawn kei un, siam lua uh teh. Ka gen nop pen bang? Eternal life. A khiatna taktak pen gah den nuntakna cihna hi. Koi pan hong piang? Hih Johan in ah Lai Siangtho gam ci-in Cyprus, Cyprus tuikulh a a va zin leh singkung nam khat om mawk e. Gah khin pulh, a gah kipan leuleu. 12 ရာသီ kum le kum kibeng le ta gah mawk hi vua tua. E mawk aw hih singgah. Ci-in Pasian umte nuntak zia gah gah den ding ahihna tua na zang hi. Koi pan hong pai? Cyprus tuikulh pan. A Cyprus peuh singkung i sak khak le hi lo. Cyprus tuikulh a singkung nam khat gah pulh, gah, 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 gah den. 12 ရာသီ kum kibeng le ta gah. Tua gen nuam hi zen ve aw. Tua ahih cianga Pasian zat minamte in ah gah, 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 no, bangtan vei gah ding a, 12, kha 12 bang phial ding. Pulh gah kik, pulh khin ci leh a hiat taka gah nong kipan. A man zong lamdang sa hi ve aw, hi ve. Pasian zat minamte, Pasian thu-umte, gah gah den ding khatvei gah in, zanlam kong huh khin pi leh, the thu teh a ci ding hi lo. A gah gah ding. Mi cimawh, mi gentheite, ahih kei leh a lawng a gual a kitutuah pil te thu dang mel maisak nawn lo ning kai ve. A ci hi lo in ah, a maisak denden, a huh denden. Guai tu diakdiak in ah i minam sungah dena siapa ngapte i lungdam sam hang. Bang ei a, singlei khawng, ia gamtawng khate, Zangkong pai nang thu pek mah nuam, i yam nuam hi leh, i nuntakna nuam hi leh, hong pai het lo ding. I pawlpi sungah lungdam hang, nopna dahna i theih bangin, ahi hang numeite, papite hong pilvang uh maw? Meikhu paisuak i om kha hiam? Nek ding dawn ding nei lo a, antang hai khat ngah nading om lo a, a neih sunsun a cim a khuan a, a nungta liakliak i om kha hiam? Gah dih ni, gah tawntung ni, eternal life, ထာဝရအသက်. En Mangten future ci a, mailam a ding a ngaihsun. Sih khit ciang nuntak nading bek a ngaihsun hi lo. I leitung nuntakna hih pen present tense, tu laitaka leitungah i nuntakna i gah ding ahi. Vantung a ding ken genzel nge. Hih Lai Siangtho mawk pen vantung nuntakna ding kei ve aw. Vantung nuntakna ding teng eu khe ding ciang dal nih maw dal thum maw bek hi ding. Tua lo teng khempeuh lei nuntakna ding gah dih ni lei-ah. 2005 kum in ah Baptist World, BWA, Baptist World Alliance kum 100 cinna, 1905 kum a kipan ahih ciangin, tua pen hua UK ah England gam ah kibawl a, tua takah sermon zong thupi napi in, lecture thupi mahmah khat a hun simin kipiasak den a, tua pen kuate hiam cih leh Baptist, ahi mah bangin ah Southern Baptist te. Rick Warren, lai-at siampa, Pasian mizatpa. Tua pa in ah laibu nih, a dang zong tampi at in cin i theih, Purpose Driven Life, ngimna tawh sawn nuntakna, Sia Mang No a mi a om lo maw? I sia teng mangthang cih mawk ni kei, a mangthang kei ven. I sia teng thu i don nop sia om lo pahpah uh ka heh suak. Sia Lian Piang pai lo bel tuni amah mingla dongah hong pai le bel nang Pasian thu taktak bek gen kei mawk cin hong ci kha ding. Sia Nun na gensa gen ka ci. Tua takah Purpose Driven Life, nuntak, ngimna tawh sawn nuntakna. Purpose Driven Church, ngimna tawh sawn pawlpi, Manglai ah nih at a. Pasian huhna tawh Sia Mang No in a nin i kam in hong teisak a. A bu nei na om kha uh hia, buai? Sia Pau Thang nei maw, a dang e. Khat hia na zong, om ei, om ei. Nih le thum om, om gawh lungdam ei. Na sim dih uh a. Tua pa thugen tampi gen a hiang kong hop sawn nop pen. E maw, Baptist pawlpite aw, Baptist World, leitung bup Baptist te kikhopna ahih ciangin. Nidang in ah Baptist te in ah a gualzo, a hat, sumpi ah, pastor ah, pawlpi mi ah, biakinn lamna a hat, a gualzo manpha sa hi hang. Tuate kimanna nei kei a ci keng. Ahi hang tua kum zalom 20 a kipanin ah Baptist pawlpite in ah i bulphuh ding pen a hat, sumpi hat, pawlpi mi hat, pawlpi sia hat, tua hi masa loin. A tua i cihte i nunglam khawng ken hi ei. Sumpi hong kiam dep dam maw le nang thugen hong kici hi ei ciangin. Lau mawh lo ing ei. Ahi hang tua pa cih pen a cidam pawlpi, healthy church, a cidam pawlpi kisam hi ci ve. A cidam pawlpi. Khat le khat, siate, upate, pawlpi mite, hihte, hih pawlpite kikholh dan aw, hialhial nop ci si, cidam si uh. Hih pawlpi om leng bel, neksam taksam phial leng zong lunggim a huai kente cia, cidam, kikhual pawlpi thupi hi ci. I association thubulphuh pen Zechariah a lian 4 a neu 6. No thagum hatna hang hi lo. Kei vang, kei kha thahatna tawh. kipanpan hi hang hi, association. I tavuan ding bang? Pasian na sem nuam. I pawlpi sung, i gam sung, i minam sung kihuai nuam. Cimawh genthei, hih association sungah i om leh bel bangmah dipkuat patauh liam kei ci-a khamuanna mun ahi ding. I siksan, i bulphuh tua hi. I tha i ngal muang lo-in ah Pasian tha, Pasian ngal tawh na sem dih ni, nungta dih ni. Pasian in thupha hong pia ding hi. A gah gah dingin, Pasian zat minam ahi dingin Pasian in hong siam ta hen.